Kwrwi chukya nukhungo tongnai rwng swrwngnairokno rwng swrwngthani mungsabo kebengmung nukya twi rwng swrwngphuru nangmani manwi khwnwi baglaikha kwcham rwng phwrwngnai. Koilasohor, Chinno Mosta, Kalibari, Nath Mondir bwskango Kokti salo phung jorao kaisa pandani bisingtwi hoda hamkrai samung khlaimani mangpili kasui phaikha. Kwcham rwng phwrwngnai Pronoy Kanti Sen tei Phalguni Senni luajimung bai Kalibari committee ni chaitokmung bai rem 6 ni simi chengwi rem 10 jora rwng swrwngnai khorok 72 kwrwi chukya nukhungni rwng swrwngnairokno swikong, swi bwlai rok baglaikha. Pronoy Kanti Sen sai khna rwkha, kwbangma rwng swrwngnairok tongo kwrwi chukya nukhungni. Rwng swrwngthani borok kebengmung nukya twi sakno swkangwi twlangnani bagwi borokni nangmani manwi khwnwi bagjakha. Abai baksa sakno poito chawi rwng swrwngmungo kaham khlaiwi rwng swrwngwi sak sakni yakung bai bachai manna bagwi obo kaisa yapri semung hwnwi sai khna rwkha kwcham rwng phwrwngnai Pronoy Kanti Sen. Bo teibo sakha, je je rwng swrwngnai rok rangni bagwi rwng swrwngwi manbailiya gwja tei baksa baksa rangni bagwi, sebokni bagwi, interview rwnani bagwi Agartala rogo thang manbailiya, borokni je rangni khorcho tongmani abo bo rinai hwnwi bo sai khna rwkha. O salo Kalibari committee ni bwkhaktwi rwng phwrwngnai Pronoy Kanti Sen tei bini bihik Phalguni Sen no kha kaham bai hambai yapharlaikha borokni phaisingtwi. Obo hai khe kaisa kotor yapri romjakmani bai. Chhinnamasta কালীবাড়ি মন্দির কমিটির উদ্যোগে এবং ব্যবস্থাপনায় আজকে 32 জন ছাত্রছাত্রীদের মধ্যে শিক্ষা উপকরণ বিলি করা হয়। প্রতি বছরই, বছরে দুইবার, বছরের শুরুতে একবার আর বছরের মাঝামাঝিতে একবার তাদের শিক্ষা উপকরণ বিলি করা হয় এবং মাঝখানে যদি কারো কোনো প্রয়োজন পড়ে, তারা যোগাযোগ করলে তাও পেয়ে যায়। আমাদের উদ্দেশ্য হচ্ছে এলাকার কোনো দরিদ্র ছাত্রছাত্রী শিক্ষা উপকরণের অভাবে যেন পড়াশোনা তাদের আটকে না যায়, সেটাই হচ্ছে মন্দির কমিটির তরফে মূল প্রচেষ্টা বা উদ্যোগ। আর আমরা এখানে মন্দির কমিটির পক্ষে এই কাজটার সঙ্গে জড়িত হই প্রতি বছর দুইবারই। এবং আমার আশা, এই উদ্যোগটা যতদিন পর্যন্ত মন্দির কমিটি এটা চালিয়ে যাবে, ততদিন পর্যন্ত আমরা এটার সঙ্গে থাকব। আর আমাদের এই এলাকা, গৌরনগর, ভগবাননগর, কীর্তনতলী, এই সমস্ত এলাকার যে ছাত্রছাত্রীরা শিক্ষা উপকরণের অভাবে যাতে কোনো ধরনের অসুবিধা বোধ না করে, সেই প্রচেষ্টা আমরা চালিয়ে যাব। সবাইকে ধন্যবাদ। আর আমাদের পাশে সবাই থাকবেন, এই আমরা আশা রাখি।